Heledd dwi'n dod o Glanrafon a dwi'n ffotograffydd priodasau a portreadau. Dwi wedi bod yn tynnu lluniau o'n i'n 1 ar 15 ac eisiau ymlaen i astudio lefel A mewn ffilm a cyfryngau a wedyn ymlaen wneud gradd yn ffotograffiaeth a ffilm. Tro cyntaf i feddwl am lluniau a beth sy'n mewn ffram oedd pan ni'n astudio Dylluan Wen yn ysgol adeg Tygau. Dwi'n cofio gorfod edrych ar beth oedd mewn ffram, beth oedd yn cyfleu neges drwy lluniau. Felly yn coleg nes i astudio'r ffilm Atonement a dyna lle eisiau ddallt sut mae cyfarwyddwr yn creu delwedd hyfryd mewn ffilm sut i gyfleu negeseuon. Ac o'n i eisiau dysgu sut i wneud hynny, eisiau gwybod sut i wneud hynny. Felly eisiau ymlaen i brynu camera eitha proffesiynol a mynd allan hefo model un diwrnod, bag o ddillad efo ni i ochrau llun tegid a jyst tynnu lluniau. Ac o'r foment yna rili nes i ddallt, o'n i wir yn mwynhau gwneud y math yna o waith, rhoi person mewn lleoliad ac jyst creu delweddau. Felly'r llun yma nes i brosiect ffasiwn ac o'n i eisiau practisio sut i greu lluniau beauty, felly bach mwy o close-ups, ddim jyst y dillad lle, bod gen i y colur hefyd. Edrych ar ole sut mae gole'n gweithio a jyst creu beth andros o whimsical. Dyma brosiect ffasiwn nes i yn brifysgol. O'n i'n newydd gael lens newydd, felly nes i testio allan. A be ni'n chwilio i gael oedd cefndir soft ofnadwy a cael person yn glir a creu rhywbeth o editorial fel steil Vogue. Felly yn fama o'n eisiau tynnu dillad i ffwrdd o'r equation, really, a wedyn defnyddio just y person, dim defnyddio dillad o gwbl, a just defnyddio person i greu teimlad. Felly dylanwadau mawr gynnau ydy ffotograffi ffasiwn, enedig Tim Walker, mewn ffotograffydd ffantastig, lle mi o'n mynd â modelau allan i leoliadau gwahanol, mae'n obsgiwr ofnadwy. A dwi'n licio'r ffordd mae o'n setio modelau fyny eto i greu neges. Mae'n gwneud lluniau andros o striking a gwahanol. Fel arall, Wes Anderson i ffilmio efo, dwi'n licio'r lliwiau, y ffordd mae o'n gosod pobl mewn ffram, mae'n specific ofnadwy. Dwi'n ffysu'n hun, felly dwi wedi dysgu bod o'n iawn i fod yn ffysu ac i gael y llun yn berffaith. Wrth gwrs, byw yng Nghymru, dwi'n methu dibynnu ar ole naturiol o hyd. Ond beth sy'n grêt yng Nghymru ydy y tirwedd, a dwi wrth y modd yn rhoi testyn yng nghanol y tirwedd. Felly eisiau gychwyn y busnes yn Medi 2012 efo booking priodas. Yr un math o waith eto, ond bod o'n cael ei aplaio i briodasau. Allwch chi weld yng ngwaith i ar yng ngwefan helledroberts.co.uk a dwi hefyd ar gwefannau cymdeithasol, Instagram a Facebook.